Tadi gitu idi kas paspasanak idi imay ng isursuro nga pong Isu Kristo iti Ebanghelyo iti Diyos. Tadi gitu tina idi sinagsagaba kas tanda iti pamaneknek anay surat iti linaon ti Biblia nga di kitoy anapapateg ngayon tayo so kimaten. Ket nagspimat tayo kakabsat ko dawaten tayo iti Diyos iti nananay apanakaawat iti bendisyon na tapno maawatan tayo digiti kay papanan digitoy asorsorat. Tada digitoy apamaneknek ngayon na idi sinagsagaba gapo iti regat nga enwaksina iti kinadakes. Digita ket innala na ti husto akay papanan na iti kinaimbag nga nagtaod iti Diyos digitoy akay papanan na. Tadi gitoy apamaneknek ang mabasa ito muna a Pedro 2 iti 23. Isu nga idi renabrab ngisda saan asimongbat iti dakes idi nagsagaba. Tadi kita pa nagsagaba na idi haan nga nangegan ang nagsao iti dakes. Kastamat kuma kagabsat tintay tuladen tay so nga rod iti ulidanan nga adda karigiti apamaneknek saan nga nagamamos no diket nagtalek iti dayjay mangukom asilintag isu iti Dios nga mangukom nga agapo sa dingato. Tay may nga rod nga po nga Isu Kristo anang idaldalan digitoy apamaneknek iti linaon ti Biblia tapnuin tayo suruten bayat tin tayo panagbasa kadigitoy akay papanan na. Takinuna na iti Tito 1 iti 8 no diket managpadagos nayat iti naimbag natakneng nalinteg nasingpet ken managparbeng. Digita tin na idi sursuro na po nga Isu Kristo gapo iti kinaimbag ken iti kinalinteg na nagapot sa dingato. Saan nga linteg iti daytoy lang kay papanan iti linteg iti tao no diket nagpakasingpet ken nagpa kumbaba kadigiti sasao anaimbag so digitoy. Takinuna nga rod kakabsat ko nga adda nga rod digitoy abilbilin nga panagawit saan ket nga gapo iti kinadagsen laeng no diket dalag-an laeng a panagsao. Digitoy tin na idi imbilbilin adda digitoy apamaneknek ang mabasa iti muna nga Juan 5 iti 3. Tada ito iti ayat iti Diyos ana tungpalen tayo kuma kadigiti bilbilin na. Kadagiti bilbilin na saan makapadagsen. So dito kapsat nga haan makapadagsen digitoy ngay nawawit na idi na po nga Isu Kristo haan nga nag-awit gapo lang iti abaga tadi kita laeng nakaugalyan laeng iti tao. Tadi gito iti bagbagana ngayon tayo baklay gapo kadigitoy asasao nga nagtaod iti Diyos nga iti mangibaklay data gapo kadigiti panpanunot tayo matlaeng iti nay bagbaga. Kadigitoy kung kunanang rod nga haan makapadagsen no diket digitoy nasantuan nga nagapot sa dingato digitoy akay papanan na. Tadigitoy apamaneknek ang mabasa ito muna Tito 1 iti 11. Kas mayan nurot iti nagloryaan nga Ebanghelyo iti bendito a Diyos iso iti naitalek kanyak. Dayta ti kinunana idi ni Apostol Pablo nga naitalek gapo kadagiti nagloryaan abanag nga nagapot sa dingato. So digita apamaneknek kastamet na po nga Isu Kristo tayso imay nga nangted ito lideran kada tayo. Digiti nga rutin tayo suruten nga panagaddang na gapo itin na panagsagsagaba idi na po nga Isu Kristo gapo kadigitoy
asorsorat tilinaon iti Biblia. Isu kadagiti kabsat gapu iti pamati agpaka tatag tayo digitoy akay papanan na. Pa saan bat nga religion iti pakay salakanan tayo no di ket gapu iti panagpamati tayo kadagiti nasayaat abanbanag pasuruten tayo iti umiso dagiti napili kainin tayo ornosen iti kay papanan na kas umiso ngay na ibagbaga. So kadagiti kabsatin na ipapaabot kada kayo gapu tinasaya at panagpamati. Ket kinunanang rod ni Apostol Pablo nga magnaak gapu ti pamati nga saan nga iti panagkita. So di kita kabsat tin na imbagbaga idi impalpalawag gapu kadagiti na spirituan apalawag. So kadagiti kabsat tin na kinandanon gapu ti Facebook tap na maawatan itunggal maysa nga makaanos nga agdengeg agbuya kadagitoy asasao ket agyamanak iti Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.